Мен ба? Ой, мен сабақ оқығанда кілеңбеске оқығам ғой. Вообще 4 алу дегенді білмейтін тұғым. Тек 5. Сабаққа барам 5. Апайға сабақ айтам 5. 5, 5, 5. Сабақ сұмдық оқығам мен. Онда есебімді шығарып бермеші. Мен бірақ тарихтан жақсы оқығам да. Тарих. Онда Абылай хан қай жылы қайтыс болды? Мен жоқ, мен оны білемін негізі, бірақ мен дүние жүзі тарихынан жақсы оқығам. Дүние жүзі тарихынан сұмдық оқығам. Онда Наполеон қай жылы қайтыс болды? Наполеон мен тура сол күн сабаққа келмей қалған мен. Неме маған мені сұрай бересің сабағымды? Барсай оқысай кітабымды жазып тұрмын бәрі. Оқығам мен сабақ, жақсы оқығам. Оқымағанда ғой.